الله أكبر، الله أكبر. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, нилъ бусурбаби гӀемер загьиралде руссизе кколаро. Рекъараб загьирги гьабуна, хутӀараб байбихьана жаниса магӀнавияб куцалъ нилъеца гъов цӀезабиз. Мадинаялъ жанив ГӀумар асхӀаб вугеб заманиялъ, радияллагьу гӀангьу, халифалъун, аварагасул машгиталъ жанисан букӀана кинабниги амру бахъулеб. ТӀачамасакӀил гӀаркьелаби ругел гъуркье чабахъ бараб, гамачӀ бараб, гьеб бакӀалда жанисан букӀана афгъаназул ракьалде щвезегӀан гӀатӀилъи бугеб исламалъул хӀукумат хьвадизавулеб. Гьеб бакӀалда жанисан я управлениеби рукӀичӀо, я фондал рукӀичӀо, я партияби рукӀичӀо, я азарго батӀа-батӀиял цунха гӀурхъулъа ара-арахъацин заведениеби рукӀичӀо. Гьеб бакӀалда жанисан букӀана уммат хӀалтӀизабулеб, тӀукӀа лъикӀ хӀалтӀизабизе ресги гьечӀеб куцалъ. Гьеб бакӀалда жанисан. Гьелъ нилъ кӀванагӀан хӀакъикъаталде рилълъинчӀунани, цохӀо загьириял жал гьарун нилъее щиб кьелеб? Нецц гьаб щиб бицул, гьаб заман буго загьиразул заман. Цо пуланаб къукъайни ва цо пуланаб бакӀалде зияратал, дунъя батанщинаб гӀаламги бакӀарун, чанго азар-азар машинабиги рачун, зияраталъ улев чи ине ккола гӀадан чи гьечӀеб мах. Нуж касайил гӀарац бусизе кида улел, гӀемер чи ругеб махалъищ, дагьал чи ругеб махалъищ, кида улел нуж? Кассалда ажиатаж бугеб мах хӀанкъари, цо тӀухьде вахун, цо гӀуду вахун, цояс Аллагьу акбар ахӀун, гьеб бакӀалда жан ле дихъе кье цо-цо 10 гъурущ ма, духъе чекилиги абун, уе? Кида рулев? Кида ине хъван бугеб тӀухьдуза, ШагӀранияс хъодулев тӀарикъаталъ устарасухъегицин муридасе чи гьечӀеб мех хал гьабун ине лъикӀаб бугин абун. Кида лъикӀаб букӀулев ине? Гьанже ана кинавниги чи ана къапила гӀунцӀун. Щиб гьаб 9 майищ гьаб бугеб уйла? Яги Москвалда дуба Красный площадьалда бугеб парадищ гьаб бугеб? ГьечӀеблъидал. Гьел гьабулеб жоялъул нилъеда тавазугӀ лъалеб гьечӀо. Гьабулеб жоялъул нилъеда, нилъ ккола Аллагьасул лагъзал, лагъасда рекъараб иш батӀаяб букӀула. Амма нилъ ракьалда мулукал гӀадин хьвадун, гьайтӀ-гьуйтӀилаги абун, Аллагьу акбар илаги абун, Аллагьас нилъ нилъер мурадалде щвезарули? Гьаруларелъидал нилъеда рекъараб иш букӀула. Букьараб жоялъухъ балагье, ана ГӀабдуллагь, гьаб дида рекъулищ? Гурищха? Гьеб жакъа къуялъ нилъеда лъазеги, нилъеда бичӀчӀизе къварагӀараб гьабулеб жо ургъун цӀудурго гьабиги, гьелъ загьириял жалазул кьоларо. Гьелъ Мадинаялде нахъвуссаро дов 12 чиги, МусгӀаб ибн ГӀумайрги, дол парадал гьарулел рукӀичӀо нилъ гӀадинан. Дол рукӀана рекӀелъан жодоца хӀалтӀи гьабулевлъун, дозул ракӀ гаргадиялъ Аллагь цогидазулги ракӀ гаргадизавун. Гьелъ ахӀана дол исламалде. Гьеб нижее цо нуха дарс кьолаго МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀиясги бицараб, жиндие бицараб бугила Пакистаналдаса чияс гьеб. Англиялда цо ясалъ исламияб динги босун, яц ахӀула исламалде, вац ахӀула исламалде, эбелги эменги хутӀун вукӀула, эбел йикӀула хвезехъине. Гьаб хӀал букӀанила гъолъул эбелалъул гӀиндунев жанибе шагьадат битӀулев, гъол шагьадат битӀизе исламияб динги босун, бусурбабазул хубалалъ гъой юкъизе къварагӀун алъие. Цинги ахӀула гъой ясалъ аскӀоб бугеб исламский централаса чи нугӀлъи гьабизе гъолъ ислам бусе. ГӀетӀ ретӀалаян гъой ясалда букӀараб къуйилан гъо чияс бицанила жиндие, эбелалъул гӀиндуниве шагьадат битӀулей гъой исламалде ячӀиз. Хванийин абун эбел ккараб махалъ эбелалъ английский мацӀалъ абулев вугила: «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна МухӀаммадан расулуллагь», – абун, хӀакъикъаталда Аллагьас гъой ясалъул бугеб гьиммат сабаблъун эбел кӀалъазавунила, хун йиго гьечӀо абун ккарай эбел. Гъодина гьиммат букӀизе ккола жо лъугьине кканан, гьиммат кӀварха. Цинги: «Валлазина жагьаду фина ланагьдияннагьум субулана», гьел гӀадамал жиндиде улел нухалъул цӀакъ бахъарал, ихтилат кепги босун рахӀатала, рега-рахъун рукӀаралин хъодулев вугеви? «Ланагьдияннагьум субулана», гьел жинца тӀуритӀизего тӀуритӀичӀого теларила, жиндиде ругел нухазде инамун, ай Аллагь лъаялъул нухазде. Гьел гьиммат букӀизе ккола. Инсанасул гьимматалъ букьараб жо къунабула. Капурзабазул гьиммат буго космосалде рахана, Капурзабазул гьиммат буго цоги-цоги бакӀалде щвана, бусурбабазул гьиммат сун ккана, щибго гьечӀо бусурбабазул, щибго гьечӀо. Гьеб ккола нилъер гьиммат гьечӀолъи, Аллагьас нилъее гьиммат кьеги, цинги нилъ рукӀине нилъеда тӀад лъураб куцалъ, нилъеца Аллагьасул дин нилъецаго гьабулеллъунги, цогидазухъе щвезабулеллъунги. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизе кколеб.